media friends rokno ang hambai ma yapharo. Tini je chini Government Degree College o je gotna wng thangmani tei kisa se sanani hinwi ma ringkha. Je saya hinwi uansugwi tongmani no chwng, tangwi himale omo hai situation wngwi thangkha je chwng baidhota wng thangkha je chwng ma saisinai amo hai wng thangkha. Puilano ang sinimung rwano oro chini Government Degree College o Student Union Council ni Vice President tongo. Tini chini college o mo hai gotna wngkha je TSF, TISF hinwi chwng council o songothon khailai tonglaimani. A jaga o tamo nukjakha je chwng TSF rok borok rules and regulation kaisa swbai khibikha. A rules wngkha je agi chwng council khana swkang salaijak je college campus bisingo nini flex hoite nini kuno banner rok thewi manglak hinwi khe o rules bo borokno swnamo je chwng first TISF banner kaisa thephuru borok kok tisakha chwngno je norok ma theglak hinwi. Hwnkha hwnkhe borokni muchungma baino chwng phaikha je dohako o rules no narwklaiya hinwi khe. Hwnkhe borok a rules no swbainai khe borok bwskango thanai 10 tarik kaisa banner thekha je joint TSF hinwi khe. A jaga o borok thena swkang chini vice president no swngliya, kebono phano swngliya. Hwnkha hwnkhe tei kaisa je kaisa false allegation borok swnamwi tongkha je bujagwi nai yakung rok baikha hai rok hinwi khe amo ekdum tatal kok, borok o soito kok no khe sanani thangliya, borok abono swnamwi nai khe borok swi tongkha. Kwbangma page rogo sai tongkha borok je yakung rok baikha, bisma rok baikha hinwi khe. Amo naina thangkhe chini CC camera tongo college o campus o, abo naikha hwnkhe no manjaknai sabo kubui sabo chengra je chini yang borok rok kunu dino phano je bunani bagwi nai khe chengya. Karon chwng naio thansa khe tonglainani jotono, a thansani marino himwino chwng tini press meet khaiya hinwi tongmani no, kintu chwng ma khlaikha borokni o je false allegation no nugwi nai. Hwnkhe abono ta kaisa sana muchungma khe hai se je TSF ni bongni leaders rok je student rok walai lainai college o problem wng tongma jaga bongni leaders rok phainai khe chwngno warning ri kwlango je norok bulaina muchung kha hwnkhe phataro phaidi, norok bai chwng bulainai hinwi sai kwlango. A borokni ang bumung bo mano Prabhat Debbarma, bo Monphut ni. Bo tamo TSF bo tamo post tongo abo ang saimanya, do bini bumung khe Prabhat Debbarma. Hwnkha hwnkhe hospital o chwng treatment khaijakna bagwi chwng thangphuru bo o kok mane TSF ni khoroksa media tongo, aboni bumung khe Simon Debbarma, bo chwngno mane swngnani naikha je tamo wngkha hinwi, hwnkhe chwng sakha, chwng o chikonsa matter no chwng aswk sana muchungya, nijera nijera kunu kebo hamya sai kunu lab kwrwi, hintu ba je chini o false allegation chini mungwi je borok khlai tongma bagwi chwng tongmaliya ma khlaikha, aboni bagwi khe tini chwng norokno ma ringhorkha aswk. Nokno je homki rwo, je ako kok sapai mani, aboni twi khe nokni tabuk jora tamo aswk nang laikha, tamo decision ma laikha? Chwng to borok thikno chwngno homki ri kwlangkha. Chwng a jaga o chini bo tongo leaders rok. Chwng muchung kha khe chwngbo ringhorwi mankha mung. Phiya ba chwng thansa ni mari o tongo. Chwng kebo bai walainani bulainani thangya. Borok tangwi saka abolo chwng saimaya. Borok bulaina rok hinwi sao. Mane chwngno phataro ringhoro ta. Chwngno ta. Nokni khe buda bujakha na, bongni ayang khe buda bujakha? Chini yang bujakha. Khoroktham bujakha chini yango, ang niji soi tongo, ang bo bujakha, hwnkhe ani oro tongo, dukhu manjak, hwnkhe ani report bo tongo, je hospital o naijak mano ta. TSF ni digi khe sabo swkango bahai khe gotona puila? Bongni yango Mwchang Jamatia hinwi tongo, obo ta, bo swkang yak tisa khibkha chini yangni member no ta abo. Tamo twi abo puila se hai? Chwng problem to banner no twi no je rules and regulation no swbai mano twi no chwng salai tonglaimani, norok tangwi the hai swngya oi, abono twi salaimani twi kok banglaikha ta. TSF rok swkang yak tisaka. Mwchang Jamatia hinwi. Bo swkang tisaka, norok bo? Hwnkhe chwng bo jobab ma rwkha, karon chwngbo to borok bwle chwngbo dukhu man bwle chwngbo to aro bujagwi tongmaliya. Khorok bwswk nang khe dukhu mankha? Chini yang khoroktham, prai khorokbrwi hai dukhu mankha, baksa khe to doctor rok naijakliya. Tophano borokni dukhu mama rok tongo, chini oro proof amo hai ta. TSF ni digi khe kunu dukhu mama na abo hai nang tini khobor da? Bongni yang bo nang mankha na, tobo yakung rok le baya. Kisa misa nanglaikha, bo bukha chwngbo bukha amo hai wnglaikha ta. Tobo yakung rok khe bunai kwrwi nangkha hwnkhe chwng thangwi inquiry khaimano borokno sabo yakung bai amo hai rok ta. Final o principal ni oro thangwi. Nini da nongni bo thangkha, boni bo thangkha, principal tabuk tamo kokno nong? Principal to sao je norok to student, o jagani student se first of all. Hwnkhe norok tangwi mane phatarni borokno tumnani abo kuno niyomo kwrwi je phatarni borok phai student rokni problem no interfere khainani amai sao ta. Hwnkhe chini to kebono chwng leader rokno bo ringhoya, chini kebono tum sahoya. Hwnkhe phatsa khe bong TSF ni leader rok phai rwkha. Amo camera o tongo, amo naikhe manjaknai amo hai ta. Hwnkhe bongni bwkhaktwi bo thangkha, thangwi je principal bai malai kok salaima rok nukha. Final o tabuk norokno principal tai bongni twi kunu mang songwi salainani bwkhaktwi ringjak kha. Chwngno principal rok sao je norok khoroknwi norok bujilaidi, salaidi, norok achuklai je student norok achugwi salaidi, BPGS tongo, duitani no presentation mane presentative mane tongo ta khoroknwi BPGS. Hwnkhe norok salaidi, sawi norok mimangsa khailaidi hinwi sao ta. Hwnkhe college ni nokhla kwcharo kiting khai norok bai kok chaplaimani ba norokni bwkhaktwi dunu digi no swnglaimani bo nukha. Chini camera bo tongo, hwnkhe aborok le tamo kok twi aphuru salaikha tei man ya da wnglaikha. Aphuru to dunuta pokhe ni twi no leaders rok kok salaikha je nijera nijera kunu walai kunu lab kwrwi norok bujilaidi hinwi no chini leader bo chwngno kaham sai kwlango, norok ta walaidi ta bulaidi hinwi chini leader rok hai chwngno kok sai kwlango ta. Norok TSF rok bai khe kok da salai? Chwng kok sanani jora se manliya, borok phatsa khe bongni page rogo hinwi. Hwnkhe chwng to achugwi salainai hinwi tonglaimani no. Media o je kaisa viral khaimani, council office bisingni je table rok swbaio hinwi nongni yango yasi suri samani. Abo khe bwswk jora? Amo ekdom false, karon chengmani to borok se swkang chengo, chwngno yak tisa khibkha. Hwnkha hwnkhe table tongo, ah jaga manwi chair rok kwbangma tongo. Aro chair rok oro borok wng thangbai khe chwng sabo tamo khaikha abo ken kun sai malailiya. Borok bulaina chengkha chwng kisa misa ma bukha aswk ta. Hwnkhe dui bodol ni bisingo no chokroklai. Dui bodol ni bisingo no ta. Tabuk tamo nai norok? Chwng to naio je borok je false allegation je tabuk media kwbangma page rogo borok share khai tongo, abono borok withdraw khaina wngthung. Tai chwng omo kaita kaisa sao no ang, chini organization bosor kaisa wngkha. Chwng college council achukmani chwng aswk wngkha, chwng bwrwi borok bai kok rakha bo saya ko, na buna le duri thaksi ko, chwng kok rakha bo saya ko. Hwnkhe TSF ni khoroksa adong je chini yangni bwrwi khoroksa member no je student bo Siuli Debbarma, bono bwkhanai romwi sajigwi dagarwi khe bini yak mohai dukhu manwi thangkha. Aswk ta. Hwnkhe abono borok dati dati khainai khe borok withdraw khaina wngthung je false allegation rwi tongmani aswk ta. Tini wngmani hinkhe hai wngkha, tini aro TSF ni wngwi khoroksa mane fourth sem ni mwnaino ta, bo bai bo aro council o photo buo video khaio, hinkhe nijera nijera bo tamni share khainani obono uansugwi ang bono mana khaimani. Hinkhe sir principal bo tongo ani logi o, hinkhe chwng kok salai tonglai, kunu bo bai ragi ragi bo wngya, omo se amtwi khe salaiwi yang kinar phasingo mane phatar phasingo phaikha lama o siri phasingo. A sini no ukuluk twi Nisan mungwi khoroksa borok. Bo ano ukuluk twi khwnai ani mobile sasigwi, mobile segwi bwkhwnai sasigwi dagarwi rohoro siri sakani. Hinkhe ah jaga roton o yak twk nangwi dukhu manwi thangkha. Hospital naiwi injection rwjak khe tak tak kisa hamu. Omono ma hwnmani, mane kaisa organization wngthung, jesa jaga phano wngthung, khoroksa bwrwino nijera nijera yak tisanani, obo bwswk jora twi chai. Borok sano, TSF rok, borok majra sano. Tabuk ani majra sab nanai, obo ani swngmung, ani sanmung. Nono khe je abo hai khlainai hinya khe chwla da bwrwi? Bo chwla, bini mung Nisan Debbarma. Bo bono twi nono bo bisaso twi nono bahai khaikha sasa? Bo khaimani hwnkha khe bini dol, o je bini dol no ang o je fourth semester ni mwnai no, boko bo borok ano sao, chwng proof nango hwnwi photo bo. Hwnkhe ang sakha, nwng to proof nango, ang bo proof nang bwle, nwng sabo ni tamni bagwi kokha. Ang nini mung swmaya, ang nini photo bui phano narwkgwno hwnwi hwnmani. Bo amani twi se a je sajaknai khe borok khe joljakya, ulta bo se joljakya ano ukuluk twi dagarwi rwphai khwnai sasigwi. Hwnkhe abo hai khe directly openly principal ni bwskango wngwi tongphuru principal mungsa swk khuk khaikha abo twi? Principal mana khaikha, hwnkha khe application ready hwnkha, hwnkhe rwkha mana khai phuru, hwnkhe ma'am songno sawi ano staff room o twlangwi ani yago yak robonma o borok rok rwlaikha, ako laikha, hwnkhe ma'am song bo chajakliya a bong tongmungno. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai abono twi o patimung? O patimungno twiwi ang wngswk naio je TSF, TISF hwnwi chwng thansa wng malaiya, omtwi hai khe ereng ereng majla berwi tongma bai chuklai glak. Tamni hwnkha khe o chwng TISF wngwi bosor kaisa se chwng phaikho, borok le TISF wngwi kwdwkma bosor wngkha. Borok se sithai kwlaio. Phiya borok se omo hai khe yak tisajak wngkha hwnkhe o je generation rok, next generation rok je chini Tripura ni Tiprasa tongnai rok tamno siki sinai, chini mwnai song wngthung, chini kwkwi song wngthung, chini tamno nugwi tamo siki sinai obo hai rokno. Obono omo hai tai ta wng situng, obono no koio ang.